Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umur dunya waddin, wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin adada khalqihi ta'ala wa ridha nafsihi زنة عرشه ومداد كلماته كما يحب ربنا ويرضى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا انفعنا ما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وأحبابنا وجميع المسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الثبات في الأمر والعزيمة على الرشد، ونسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك، ونسألك شكر نعمتك وحسن عبادتك، ونسألك قلبا سليما. اللهم إنا نسألك قلبا سليما ولسانا صادقا، ونسألك من خير ما تعلم، ونعوذ بك من شر ما تعلم، ونستغفرك لما تعلم، إنك أنت علام الغيوب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah rabbil alamin. Jemaah Allah sekalian, hari ini hari Jumat, tazkirah subuh khas ya. Tapi seperti biasa kita semak 1-2 ayat yang kita dengar dalam salat surah At-Tin dan surah Alam Nashrah. Tapi kita nak fokus kepada At-Tin, surah Insyirah dan surah At-Tin. Kita baca sama-sama dari Alam Nashrah, halaman 596. Halaman 596. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha zahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa iza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahirrahmanirrahim. Wat-tini waz-zaitun wa turi sinin wa hadzal baladil amin. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. صدق الله العظيم بلى ونحن على ذلك من الشاهدين. Kita nak lihat ayat 4 surah At-Tin. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Dulu dah pernah disorot juga ya, tapi benda ini setiap kali disorot mudah-mudahan ada hikmahnya. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Ini message asasnya yang disebut dalam surah ini. Surahnya namanya surah At-Tin, tapi yang disorot sebenarnya Al-Insan. Nama surahnya surah At-Tin, tapi yang fokus sebenarnya Al-Insannya, bukan At-Tinnya. Itulah nama surah ya. Macam suratul Baqarah, namanya suratul Baqarah, yang fokus bukan Baqarahnya. Yang fokusnya banyak. Dalam suratul Baqarah itu kata ulama ada 1000 hukum hakam dalam surah Baqarah. Ini namanya surah At-Tin, tapi yang fokusnya Al-Insan. Yang jadi sorotan manusianya. Dalam Quran ada surah Al-Insan juga. Ada juga surah An-Nas.
Subhanallah. Begitulah Allah memberi perhatian kepada makhluknya yang bernama manusia. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sangat bagus sudah kejadian manusia itu. Kalau mereka tuh tahu macam mana Allah menjadikannya, untuk apa dia dijadikan, untuk apa dia dicipta, bagus sebenarnya. Tapi kenapa ada manusia yang tak bagus? Kenapa ramai yang tak bagus? Tidak tahu dia dari mana, sedang di mana, hendak ke mana. Manusia ramai yang tak tahu dia dari mana, sedang di mana, dan kemana perginya. Tidak tahu. Kalau manusia itu tahu dia dari mana, sedang di mana, hendak ke mana, penuh masjid. Penuh masjid. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Bagus sudah kejadian manusia itu. Ada masjid, ada Quran, ada ulama, ada negara Islam, ada negara zikir, ada pemimpin yang adil, ada negeri yang aman, kemakmuran. Bagus sudah. Kenapa iman tidak makmur? Kenapa masjid tidak makmur? Lihatlah di mana silapnya. What is wrong? Karena dipelajari di mana silapnya. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sudah bagus usulnya kejadian manusia itu. Subhanallah. Nah, dalam ayat surah Al-Alaq saya sudah atin itu di bawah ya. Tentang insan juga. Tengok suratul Alaq, tajuk insan, khalaqnal insana min 'alaq katanya. Ayat 2. Dijadikan manusia itu daripada 'alaq. Darah segumpal. Ayat 2. Ayat 3, 'allamal insana ma lam ya'lam. Allah mengajar manusia itu ilmu yang dia tidak tahu. Kalau dia mau belajar banyak ilmunya. Allah dah janji. Tapi ayat nomor 6, kalla innal insana la yatgha. Kalla innal insana la yatgha. Insan itu teruklah, melampaulah, tak dengar cakap. Allahu akbar, tak dengar. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, hayya 'alas salah, hayya 'alal falah, as-salatu khairum minan naum. Berapa yang dengar dengan telinga dan hatinya? Kalla innal insana la yatgha. Insan juga ya. Sebenarnya manusia itu melampau, keterlaluan. Terlalu. Kenapa? Tengok sesudahnya ayatnya. Ar-ra'ahu istaghna. Karena dia rasa tak perlu. Dia tak perlu ke masjid, dia tak perlu Quran, tak perlu ilmu, tak perlu orang saleh, tak perlu nabi, tak perlu rasul, tak perlu la ilaha illallah. La ilaha illallah. Serba tak perlu. Ar-ra'ahu istaghna. Dia lupa apa? Inna ila rabbikar ruj'ah. Dia lupakan kembali kepada Allah. Lupa nak mati. Pagi-pagi mana ramai orang di masjid dengan orang di jalan raya. Naik kereta, naik basikal, naik yang berjogging, yang berlari. Coba perhatikan. Tadi belum azan lagi dah ada orang belusir di jalan. Tengok pakai tudung. Ada suami. Wah, macam mana ni saya fikir? Macam mana ni saya fikir? Kenapa tidak ke masjid dulu? Baru ke jalan raya. La ilaha illallah. Kalla innal insana la yatgha. Keterlaluan sih manusia itu. Surah Alaq ya, jiran kepada surah At-Tin. Kenapa? Ar-ra'ahu istaghna. Dia pikir tidak perlu ke masjid, yang perlunya di jalan raya belusir. Bodi yang diurus, rohani terbiar. Bodi akan hancur, rohani akan kekal. Manusia ini ada jasmani, ada rohani. Kalau Anda mengurus rohani,
Samalah dengan yang makhluk bukannya manusia, yang mengurus body saja. Ya'kuluna kama ya'kulul an'am katanya. Mereka makan seperti binatang ternak makan minum. Subhanallah. Kalla innal insana la yatgha. Jangan begitulah katanya. Jangan ikut-ikutanlah. Innal insana la yatgha. Innal insana la yatgha. Majority manusia ini memangnya melampau. Allah kasih dia nyawa, Allah kasih dia sehat, kasih otot, kasih body. Allah panggil ke rumahnya, tidak tahu dia panggilan. Bukan dia yang dipanggil. Allahu Akbar bukan untuk dia. Untuk siapa? Untuk siapa? Kalla innal insana la yatgha. Jangan begitulah. Jangan turut-turutan ikut-ikutan. Kebanyakan manusia andanya melampau. Ar-ra'ahu istaghna, karena dia anggap dia tidak perlu. Yang perlunya menjaga otot, menjaga body. Rohani adakah? Tak tahukah ada rohaninya? Subhanallah. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sudah bagus usulnya kejadian manusia. Ada jasmani, ada rohani. Ada jasmani, ada rohani. Ada jasmani, ada rohani. Ada jasad, ada roh. Ada jasad, ada roh. Roh akan keluar dari jasad. Bila roh keluar dari jasad, jasad tidak ada maknanya kalau yang punya jasad tidak menjaga rohnya. Kalau rohnya dia jaga, rohaninya dia jaga, hatinya dia jaga, jiwanya dia jaga, diisinya, dirawatnya. Tahu dia rohaninya gersang, tahu dia hatinya kamah, hatinya kotor, mindanya kusut, galau. Tahu dia dicarinya penyelesaiannya. Insya Allah orang itu datang sejengkal, Allah datang sedepa. Orang itu datang berjalan, Allah datang belusir berlari. Sekali orang itu mau, beribu berjuta kali Allah lebih mau mengurus orang itu karena makhluk-makhluknya. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Bagus sudah kejadian manusia itu. Ayat ini ya, mungkin 50% umat Islam hafal surah Tin ni. Tapi masuk hati tak? Melekat tak di hati? Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Bagus sudah kejadian manusia itu. Ada Islam, ada Nabi, ada Rasul, ada malaikat, ada Allah. Ada Allah. Ada tak Allah di hatinya? Ada tak Allah? Kata ulama, manusia ini dua golongan. Ada orang yang Allah urus bodinya saja, kasihnya nyawa, kasihnya tenaga, kasihnya sehat. Ada orang yang rohani juga diurus Allah. Orang yang bodinya diurus Allah, bodinya saja, itu namanya inayah ammah, penjagaan umum. Bumi langit ini dijaga Allah ya, matahari dijaga Allah. Kenapa ada siang? Kenapa ada malam? Kenapa ada tahun, peralihan tahun 2020 menjadi 2021? Kenapa ada? Karena ada matahari yang menentukan kalender matahari. Pertukaran bulan matahari. Pertukaran hari matahari. Masuk waktu zuhur kenapa? Ikut matahari. Masuk waktu asar, waktu maghrib, waktu isya, waktu subuh kenapa? Ikut matahari. Puasa haji ditentukan ikut apa? Ikut bulan. Begitulah Allah mengatur manusianya supaya berfikir laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sudah bagus kejadian manusia itu, tapi manusia itu tak sadar. Tsumma radadnahu asfala safilin. Kemudian terpuruk, jatuh sejatuh-jatuhnya. Tidak nampak jalan ke masjid. Wah. Yang dulu di awal Islam,
Orang ke masjid itu 99.9%. Dulu orang ke masjid itu 99.9%. Yang tak ke masjid tahu fulan. Dihitung dengan jari. Dan akan diagai nanti, akan didatangi nanti lepas sholat, dia akan ditanya. Sebelum sholat Rasulullah akan sebut namanya. Fulan bin fulan mana? Checklist. Lepas sholat nanti didatangi, ditanya apa seleranya. Kenapa panggilan Allah tidak didengar? Subhanallah. Dulu yang hadir salat 99.9%. Sekarang ada 9%. Coba tanya. Ada 9% tak? Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Bagus sudah. Dari 99.9%, sekarang berapa? Tsumma radadnahu asfala safilin. Kemudian manusia itu jatuh terpuruk sedalam-dalamnya ke dalam jurang yang dalam, jurang era globalisasi. Dah iman tak kuat, datang globalisasi, hanyut lagi. Bekalan ilmu tak cukup, datang era globalisasi, banyak yang turut-turutan. Subhanallah. Jangan ikut-ikutan ya. Ada peringatan Allah dalam surah Al-Isra, kamu jangan ikut katanya. Kamu jangan ikut-ikutan, kalau ikut nanti susah tuh jadinya. Tengok dalam surah Al-Isra. Subhanallah. Bila ilmu tak kuat, bekalan tak kuat, subhanallah. Susah jadinya ya. Susah jadinya. Janganlah jadi orang yang susah. Jangan jadi orang yang susah dan menyusahkan diri. Peringatan Allah sudah ada di sini ya. Nas'alullah al-afwa wal afiyah. Nas'alullah al-afwa wal afiyah. Halaman 285 ayat 26 ayat 36 36. Wala taqfu. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Innas sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Allahumma amanna bik. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Innas sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Allahumma amanna bik. Amantu billah. Wala taqfu, jangan ikut-ikutan, jangan turut-turutan, jangan ikut ma laisa laka bi'ilm. Kalau engkau tidak tahu, laman web yang dibuka itu, yang touching itu, yang on itu, tidak tahu bermanfaat atau tidak tahu bahayanya, la takfu, jangan ikut. Inna sama, telinga, pendengaran, wal basar, mata, penglihatan, wal fuad, hati, kullu ulaika kana anhu mas'ula, akan dipertanggungjawabkan. Apa yang dia dengar, apa yang dia lihat, apa yang dia fikirkan akan ditanya nanti. Siap menjawabnya. Wah, nota kita tak dibaca lagi. Nota tak dibaca lagi. Bila hamba tadi dengar ayat dibaca imam, datang masjid. Persiapan sudah ada. Persiapan ini kalau tak habis hari ini, besok lusa sambung ya. Kita 7 hari seminggu di sini ya. 7 hari seminggu diselihin, Senin sampai Ahad, insyaallah. Wala taqfu ma laisa laka bi'ilm. Jangan ikut-ikutan. Nak buka internet, nak onkan wifi, hati-hati dong. Hati-hati. Wala taqfu, jangan ikut-ikutan.
musuh Islam tu andangnya nak menyerang Islam. Dia tahu berapa penduduk Brunei yang melayari laman web ini, mereka tahu. Mereka tahu. Wah, katanya. Mereka dapat kenal. Mereka sudah canggih. Kita dipermainkan. Umat Islam dipermainkan. Bayar mahal. Hati kamah, pikiran kacau, dosa bertimbun. Kalau tak ada ilmu, wala taqfu ma laisa laka bi'ilm. Jangan ikut-ikutan kalau ilmu tak ada. Jangan turut-turutan. Inna sama wal basar wal fuad. 3 fasiliti yang mahal diberikan Allah. Allah yang menciptakan manusia yang cantik kejadiannya. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. 3 fasiliti ini akan dipertanggungjawabkan. Telinga akan ditanya apa yang didengar hari-hari. Dengar ceramah tak? Pergi khutbah Jumat, dengar tak khutbah? Kalau dia ceramah tak dengar, khutbah tak dengar, apa yang dia dengar? Apa yang dia gemar? Wal basar, mata. Mata suka tengok apa? Suka tengok kitabullah, suka tengok Quran, atau benda lain. Akan ditanya nanti, berapa jam dengan Al-Quran satu hari, berapa jam dengan benda lain, akan ditanya. Istri, anak, ahli keluarga ada dibimbing, akan ditanya. Wal fuad, hati juga akan ditanya. Kullu ulaika kana anhu mas'ula. Orang itu akan ditanya tentang fasiliti yang 3 asas ini. Belum lagi tentang rumah, tentang kereta, tentang duit. Itu ayat lain ya. Tentang nikmat-nikmat yang lain secara umumnya dalam surah At-Takasur, summa latus'alunna yawma izin 'anil na'im, halaman 600. Tentang nikmat yang lain, nikmat kereta, nikmat rumah, nikmat duit, nikmat negeri yang aman, negara zikir, negara Islam. Oh, negara Islam, iya, negara zikir, betul. Alhamdulillah. Tapi mana buktinya? Sumalatus alunna yauma izin anin naim. Kamu akan ditanya tentang nikmat-nikmat yang diberikan Allah. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Begitulah ya, suratan ringkas tentang laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Ada lagi sedikit lagi. Sumaradan nawas kepala safilin. Kemudian manusia itu jatuh sejatuh-jatuhnya karena dia tak jaga, dia tak tahu status, tak tahu keadaan, dia akan jatuh. Illal ladzina amanu. Kecuali mereka yang beriman, beramal saleh, itu tidak jatuhlah, dia naik. Dia hari-hari naik, growing, meningkat 2021 tidak sama, dia menaik terus. Manusia ini sama ada jatuh ataupun menahan ataupun naik. Orang beriman seharusnya naik. Illal ladzina amanu, kecuali orang beriman dan amal saleh, falahum ajrun ghairu mamnun, mereka akan diberi balasan ganjaran yang tiada putus semasa hidup. Ganjarannya berkembang, masa dia meninggal ganjarannya juga berterusan. Golongan pertama tadi, masa hidup dia bermasalah, sudah meninggal masalahnya berlanjut. Fama yukadzibuka ba'du biddin, kenapa tidak mau percaya lagi kepada agama ini? Dah jelas sedemikian, kenapa masih mendustai lagi, tidak mau percaya? Alaihissallahu biahkamil hakimin, bukanlah Allah itu maha bijak, maha pandai, maha hebat segala-galanya? Bala, jawabannya, betul ya Allah. Bala wa nahnu ala zalika minasyahidin. Betul ya Allah, engkau sudah engkau jadikan manusia dengan bisai, sudah engkau jadikan manusia dengan baik, cukup fasilitinya, cukup kemudahannya, tapi terserah kepada manusia itu. Bala, betul lah ya Allah, engkau jadikan kami dengan cara yang terbaik sekali. Engkau tu ahkamul hakimin, paling hebat, paling bijak, paling pandai, maha bijaksana, maha penyayang, maha dalam
segala-galanya, segala yang baik ya. Bala wa nahnu 'ala dzalika minasyahidin. Kemudian kita beralih kepada pesan Jibril pula ni. Tadi pesan Allah ya, sekarang pesan Jibril kepada Rasulullah SAW. Banyak benda yang patut kita bincang di peralihan tahun ni. Banyak benda yang patut dibincang di peralihan tahun, pergantian tahun. Amba ingat lagi tahun lepas. Iya. Bukan tahun lepas, awal Januari 2020. Sekarang sudah masuk Januari 2021 ya. Awal Januari 2020 ada ceramah khas. Penceramah diundang dari negara jiran, berceramah bertazkirah subuh Nabi Jid Umar Ali Saifuddin. Penceramah dari negara jiran diundang di awal Januari, tajuknya audit diri, muhasabah diri. Ini pun kita patut juga muhasabah diri. Kalau ditengok di internet nanti mungkin masih ada ceramahnya ya. Tajuknya audit diri Januari 2020. Sekarang kita akan masuk Januari 2021. Audit diri kita bersama pesan Jibril kepada Rasulullah. Kalau kita ingat nih, insya-Allah tahun 2021 akan berubah. Kalau kita ingat pesannya ada 5 pesan ya. Pertama, ya Muhammad ish ma syi'ta fa innaka mayyit. Wahai Muhammad, hiduplah sesuka hatimu, engkau akan mati. Mati itu pasti, hidup tak pasti. Pastikah mati? Pastikah hidup besok? Tidak pasti. Pastikah hidup seminggu lagi, sebulan lagi? Tidak pasti. Mati pasti. Bila? Tak tahulah. Kalau tahu orang tu bila dia mati, susah dia tu. Kalau orang tu tahu bila dia nak mati, tak pergi kerja dah, ambil cuti, pencen awal, nanti tergendala lah. Jentera kerajaan, pembangunan negara tergendala nanti. Dia tahu dia mau mati, duduk di masjid je lagi, tak pergi pejabat. Itu hikmatnya. Kenapa orang tu tidak dikasih tahu dia nak mati? Supaya hidup ni, roda perjalanan ini berjalan terus. Jangan terhenti. Tapi ingatlah, kepastian itu mati ya. Mati itu pasti. Tajuk khutbah Jumat 3 minggu yang lalu diawali dengan kullu nafsin zaikatul maut. Setiap yang berjamaah itu pasti mati katanya. Ini kata Jibril, ya Muhammad ish ma syi'ta fa innaka mayyit. Wahai Muhammad, yang disuruh Muhammad. Tapi bukan Muhammad saja, Muhammad dan umat. Muhammad dan umat Muhammad. Ya Muhammad ish ma syi'ta fa innaka mayyit. Wahai Muhammad, hiduplah sesuka hatimu, engkau akan mati. Apa artinya? Jangan hidup sesuka hati. Itu maksudnya. Pikirlah nak mati. Pikirlah anda akan keluar dari rumah. Pikirlah anda akan terbaring seorang diri. Tidak ada partner, tidak ada kawan, tidak ada sahabat, tidak ada istri, tidak ada suami, tidak ada anak. Pikir-pikirlah saat anda akan terbaring seorang diri di tempat yang macam mana? Pembaringan itu tempat macam mana? Tempat yang anda siapkan waktu hidup. Hidup ini, ya. Contohnya pergi ke masjid lah ya. Orang tu kalau rajin pergi masjid, rajin buka Quran, kuburnya nanti taman surga. Rajin belajar, kuburnya taman surga. Kalau ilmu tak mau, masjid tak mau, tak tahulah kuburnya macam mana nanti. Kan ada dalam beberapa bulan yang lalu beredar ya di media orang yang kerjanya tukang gali kubur. Kerjanya tukang gali kubur sampai umur dekat 50 tahun. Memang itu kerjanya. Tukang gali kubur, cari duitnya di kubur. Tapi dia tak ingat nak masuk kubur. Dia hidup di kubur pagi petang, tapi tak ingat yang satu hari dia akan terbaring dalam kubur. Satu hari Allah sayang sama dia, Allah peringatkan dia,
Datanglah satu jenazah ya. Satu jenazah. Dia saksikan waktu jenazah ini masuk kubur, kuburnya jadi taman surga. Indahnya, wanginya, hebatnya, lapangnya. Tidak pernah dialami, dah 50 tahun dikubur. Pingsan dia melihat. Pingsan karena terlalu kagum. Kemudian dicerita sama orang di kubur tuh. Orang tuh macam tak percaya. Apa ini tukang gali kubur nih? Kacau pikirannya nih. Tak percaya orang tuh. Tak percaya, tak usah katanya. Berapa lama sesudah itu datang lagi satu jenazah. Sama ceritanya. Kuburnya jadi taman surga. Kali kedua dia tak pingsan dah karena sudah ada pengalaman di kali pertama. Dia tahu jenazah ini ibunya siapa. Kebetulan si ibu ikut ke kubur. Sesudah dikebumikan jenazah yang kedua, dia tanya, "Puan ini siapa? Hajah ini siapa?" Kenapa kamu tanya? Tidak pernah orang tanya nih. Saya nak tahu saja anak puan yang pertama, anak puan yang kedua ini manusia pilihan Allah, kekasih Allah. Dua-dua kuburnya jadi taman surga. Saya nak tahu apa rahasianya. Nyangku katanya. Anak yang pertama itu meninggal masa belajar, fokus belajar, bukan main-main. Anak-anak kita sekarang belajar main-main. Ilmu macam mau macam tak mau, macam mau macam tak mau. Orang ini fokus belajar, fokus. Dia belajar, tiba-tiba datang ajalnya waktu dia belajar. Dalam hadis dikatakan ya, siapa yang rajin belajar, rajin duduk di kelas, mudah nak masuk surga. Wa man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahhalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah. Siapa yang rajin belajar, rajin, mudah nak masuk surga, mudah nak mendapatkan surga. Jadi kata si ibu tadi, anak yang pertama itu meninggal waktu belajar. Anak yang kedua macam mana? Ditanya. Anak yang kedua ini macam mana ceritanya, Ji? Anak yang kedua? Macam mana ceritanya? Sponsor. Anak yang kedua sponsor adiknya yang belajar. Dia cari duit, dia tak belajar. Mungkin otak, mungkin sesuatu untuk cari duit saja. Manusia ini kan lain-lain potensinya. Ini potensinya cari duit, maka dia cari duit, dibelanjanya saudaranya untuk belajar. Tiba-tiba dia meninggal, sama statusnya pada sisi Allah. Kalau kita tidak ada potensi untuk belajar, carilah orang yang berpotensi untuk belajar, tolonglah dia. Tolonglah agama Allah. Kedua-duanya sama statusnya pada sisi Allah, kedua-duanya kuburnya jadi taman surga. Subhanallah. Mendengar komentar itu, mendengar ulasan dari si ibu, orang ini berazam mau tukar lembaran hidup, mau tukar profesi, tukar kerja, ditinggalkannya kubur, pergi ke masjid. Pergi ke masjid, jumpa orang alim. Syekh, saya mau belajar lah. Umur dah dekat 50 baru nak belajar. Selama ini kau hilang di mana? Hanyut di mana selama ini? Alah Syekh, maaflah Syekh. Saya tinggal di kubur, menggali kubur, tapi saya tak ingat nak masuk kubur. Sekarang baru ingat. Kenapa? Ada ceritanya, hebat nih ceritanya Syekh. Saya terlihat penuntut ilmu itu indah statusnya pada sisi Allah, kuburnya jadi taman surga. Ya saya mau seperti itu. Dah dekat 50. Iya. Saya yakin akan pertolongan Allah. Dia belajar. Akhirnya jadi orang alim. Jadi orang alim.
Kemudian dia berkeluarga, anak-anaknya jadi orang alim belaka. Anaknya jadi orang alim. Itu ceritanya ya. Jadi orang menuntut ilmu ini mulia. Kenapa? Setiap kali duduk di majelis ilmu, Allah memberi keampunan secara gratis. Allah memberi keampunan secara gratis. Orang yang duduk di majelis ilmu dengan niat yang betul, dengan niat yang ikhlas, Allah akan mengisytiharkan sebaik saja selesai majelis ilmu, kumu maghfuran lakum, baliklah rumah, dosa sudah ampun. Dan malaikat juga mendoakan orang yang duduk di majelis ilmu. Orang yang berniat untuk belajar, dalam hadis dikatakan semut di darat, ikan di laut mendoakan supaya dosanya diampunkan Allah. Bukan itu saja, semua makhluk katanya. Tapi yang disebut dalam hadis itu secara khusus semut di darat, ikan di laut. Mana yang banyak jumlah semut daripada manusia? Mana yang banyak jumlah semut daripada manusia? Mana yang banyak jumlah ikan daripada manusia? Subhanallah. Indahnya kedudukan orang belajar. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Beruntunglah manusia itu ya. Nampaknya masa kita sudah hampir habis. Kita baca doa yang di belakang tuh. Mudah-mudahan jadi amalan. Doa ini penting sekali untuk diamalkan tahun 2021. Doa hadis dari Imam Ahmad, Tirmizi dan Nasai. Nota yang terbengkalai kita akan lanjutkan besok insyaallah. Mula-mula kita baca dulu doa yang dalam surah Asy-Syu'ara. Kemudian doa yang dalam hadis ya. Ini doa untuk mengurus hati. Mengurus hati. Manajemen kalbu. Allahumma la tukhzini yawma yub'atsun yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Ini diolah dari doa dalam surah Asy-Syu'ara, doa Nabi Ibrahim. Ya Allah, jangan engkau hina aku nanti di hari berbangkit. Hari itu harta benda, anak pinak tak bermakna, kecuali harta dan anak pinak yang dibawa menuju agama Allah, itu akan bermanfaat nanti. Illa man atallah biqalbin salim, hanya yang akan selamat orang yang menuju Allah dengan qalbun salim. Dia waktu hidup dia mengurus jasmani dan rohani, bukan jasmani saja. Satu doa ya. Kemudian doa di bawah, Allahumma inna nas'aluka qalban salima. Boleh ikut ya, saya baca satu-satu, ikutkan. Allahumma inna nas'aluka qalban salima. Allahumma inna nas'aluka qalban salima wa lisanan sadiqa wa nas'aluka min khairi ma ta'lam wa na'udzu bika min syarri ma ta'lam wa nastaghfiruka lima ta'lam innaka anta 'allamul ghuyub. Amin ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka qalban salima. Ya Allah, kami memohon kepadamu agar memiliki qalbun salim, hati yang sehat sejahtera, bersih dari dosa dan noda. Walisanan sadiqa, lidah yang betul, tidak mau cakap yang tak betul. Wa nas'aluka min khairi ma ta'lam, kami memintamu ya Allah kebaikan yang engkau tahu. Subhanallah. Mana dapat disebut tu ya? Kita minta kepada Allah segala kebaikan yang Allah tahu. Mana? Macam mana nak sebut? Minta jannah, minta taman surga dalam kuburnya, minta husnul khatimah, minta iman bertambah, ilmu bertambah. Wa na'udzubika min syarri ma ta'lam. Lindungilah kami daripada kejahatan yang engkau tahu. COVID-19, masalah jasmani dan rohani, masalah bertarung dengan maut, masalah dalam kubur daripada mahsyar, azab neraka, semua kita mohon perlindungan Allah, penjagaan Allah ya dari benda-benda ini. Wa nastaghfiruka lima ta'lam, ampunkanlah dosa kami yang engkau tahu ya Allah. Saya tak ingat dosa saya banyak susulnya ya Allah. Nak dikira-kira mungkin satu buku besar nanti buku dosa saya ya Allah.
Saya tak ingat semuanya, Engkau ingat semuanya ya Allah. Tolong ampun dosaku yang Engkau tahu ya Allah. Ini istighfar yang canggih ini ya. Innaka anta a'lamul ghuyub. Engkau maha tahu perkara yang gaib. Peringkat terakhir, justru sing-sing kalah dengan bajumu. Artinya bergiatlah. Jangan lagi berpangku tangan. Jangan lagi berpeluk lutut. Sing-sing kalah dengan bajumu pada awal tahun 2021 bagi menyelamatkan diri dan insan tersayang. Fastabiqul khairat, ayo bersaing merebut kebaikan. Wallahu a'lam bis-shawab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Waghfir lana wa li abaina wa li ummahatina. Allahumma ighfir lana wa li abaina wa li ummahatina. Allahumma ighfir lana wa li abaina wa li ummahatina wa li ajdadina wa li jaddatina wa li ajdadina wa li jaddatina wa li ahli baitina wa li azwajina wa li auladina wa li zurriyyatina wa li aqribaina wa li ahibbaina wa liman 'allamana wa 'allamna. اللهم اغفر للمعلمين والمتعلمين اللهم اغفر للمعلمين والمتعلمين واغفر لجميع المسلمين والمسلمات من مشارق الأرض إلى مغاربها الأحياء منه والأموات اللهم احفظنا واحفظ سلطاننا اللهم احفظنا واحفظ سلطاننا اللهم احفظنا واحفظ سلطاننا من كل سوء ومن كل مكروه واحفظ جميع المسلمين والمسلمات واحفظ شعب بروني يا مجيب السائلين واحفظ أهل بروني يا مجيب السائلين من كل سوء ومن كل مكروه ومن COVID-19 يا مجيب السائلين واحفظ جميع المسلمين والمسلمات من مشارق الأرض إلى مغاربها يا أكرم الأكرمين إنك نعم المولى ونعم النصير فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين تقبل الله منكم